Эпидемиологон уавӕр регионы, Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕроны рацарӕзт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты бындурон цалцӕг. Аппаратон ӕмбырды архайдтой районты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта риссагдӕр фарстатӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, ууыл дзурӕг сты статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ковид-госпиталы пациентты нымӕц 19% фӕфылдӕр сты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хостӕй ифтонгадмӕ, Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ препараттӕ зынаргъдӕр кӕнынц. Бафтыд сыл ноль ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг уагдонӕн бабар кодта фарста аиуварс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма бахахх кодта, цӕмӕй афойнадыл ӕмбӕлгӕ хостӕ лӕвӕрд цӕуой, льготӕй хуызы сӕ чи исы, уыдонӕн. Нам выделено дополнительно 189 миллионов. Основная потребность – это онкология, сахарный диабет, где как раз фиксируются перебои с обеспечением. Документацию мы уже всю подготовили. Сӕйрагдӕр Дзӕуджыхъӕуы аивдзинад, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та Терчы былгӕрон ӕмӕ Доны станцӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг горӕты администраци расиддзӕн сӕ проекты конкурс. Администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав ма куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕйраг парчы ӕрдӕгарӕзт бӕстыхай халынц фӕткмӕ гӕсгӕ. А дыууӕ боны куыстытӕ сӕххӕст кӕнынӕн спайда кӕндзысты уӕззау техникӕйӕ. Ӕмбырды ма фӕнысан кодтой республикӕйы лифтыты хӕдзарады сног кӕныны фарста. Ныртӕккӕ ног лифтытӕ ӕвӕрынц 43 объекты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз сног кӕндзысты 100 лифты. Почему мы не можем значит, параллельно работать, вот те, которые еще не меняем, так сказать, то, что помощь нам оказали, и не, значит, и, не работаем с фондом одновременно. Замена лифтового хозяйства у них была не только по инфраструктурным кредитам. Инфраструктурные кредиты – это вот недавняя тема или инструмент для ускорения реформирования ЖКХ или модернизации системы ЖКХ. А до этого это шло все по фонду. Еще раз пересмотрите программу эту. Хорошо, хорошо есть. Еще раз пересмотрите эту программу и актуализируйте ее. Ныр цалдӕр азы цалцӕг кӕнынц Беслӕны фӕндӕгтӕ. Ацы аз куыстытӕ цӕуынц Ленины номыл уынджы. Подрядон организацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй объект ноябры срӕвдз уыдзӕн. Ныртӕккӕ та уал сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ къахтуынг цӕрджыты къуылымпы кӕнынц. Сергей Меняйло бабар кодта адӕмы хъӕстытӕм ӕмӕ курдиӕттӕм ӕргом здахын. Организовывая работы, те или иные, в частности строительные, дорожные и так далее, мы создаем неудобства для жителей. И в информационном поле это должно быть. И должно исходить от должностных лиц в том числе, как органов власти, так и подрядчиков. Ну, заедьте даже вот в аэропорт. Да, перерыли, да, работают. Огромный стенд. Уважаемые пассажиры и так далее, приносим извинения за временные неудобства и все остальное. К людям, которые живут у нас в республике, надо относиться с уважением. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой фидӕн азмӕ бюджеты пъланыл. Сергей Меняйло куыд зӕгъы, афтӕмӕй бюджет хъуамӕ уа бирӕвӕрсыг ӕмӕ раст дихгонд ӕрцӕуа. Уый тыххӕй пълан нысангӕнгӕ хъуамӕ архайой республикӕйы районты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Ахӕм хуызы бюджеты фӕрӕзты структурӕтыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕрст ӕрцӕудзысты. Фарстатӕ бынаты аиуварс кӕныны тыххӕй регионы разамонӕг кусӕг балцы цӕудзӕн республикӕйы районтӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.